Við erum velkomin í kíkti í skúrin í þessum þætti ætlum við að kíkja á Svein Þorsteinsson en hann á merkilega flottan Mercedes-Benz árið 1967 þess má geta að Geir Þorsteinsson fyrirverandi forstjóri Ræsis átti þennan bíl og Svein sjálfur sat í þessi bíl sem barn og sagði hann sinni þennan bíl langar mér að eiga þegar ég verð stór en við hefjum þáttinn með Sveini Þorsteinssyni og Mercedes-Benz Komið sæl, ég komin inn í skúrin hjá honum Sveini Þorsteinssyni sem margrómaður Mercedes-Benz maður. Hvað segir þú? Ég segir bara allt fínt. Það ekki? Það Hvaða bíl þetta? Þetta Mercedes-Benz 300 SL með 6,3 litra vél. Þetta sem sagt S-klassinn á þessum tíma frá 65 til 72. Þetta tiltekna eintak var í eigu föðurbróður míns. Geir Þorsteinssonar sem var forstjóri Ræsis. Ja. Ég var nú mikið inn hjá þeirri fjölskyldu og hérna þeim hjónum. Ja. Og vorum í pössum var við bræðurnir. Þeir voru góðir vinir, hann og pabbi og hann pabbi fekk stundum þennan bíl lánaðan. Og ég man eftir mér í hérna sem sagt í þessum bíl sitandi aftur í hjónum og hérna dást á honum og ekki strjúka leðrið. Strjúka leðrið og segja. Já, mjúkt og þægilegt. Þennan bíl alltaf ég einhvern tímann eiga. Já, bara þennan bíl. En segir mig með Geir, hann notaði þennan bíl ekkit bara sem svona forstjórabíl, ég meina. Hann fór á þessum bílum allt og þetta var bara hans eða bíl þeirra hjóna. Og eins og vegakerfi var nú á þeim tíma, þá var þetta nú ekki nema bara Ártúnsbrekkan og svo tók mölin við. Og ekki nóg með það heldur, hann fór á þessum bíl upp á Hollandið og hikaði ekkit við það, kerið yfir hérna lækja á ár og með bara loftfjörunin inn í botni þar sem hann hækkaði eins og hann gat til þess að komast yfir. Já. Það sem þurfti. Ja, þegar ég sem sagt, var að setja þennan bíl saman, það var tvennt sem ég fann í bílinn sem ég hafði svolítið gaman af. Já. Því að sko, bílinn var ekki á götunni frá því að Geir leggur hann og þangt ég að kaupa. Já. Og í honum eru sígarettustubbar sem eru, ég leiði líkum að það sé eftir Geir vegna. Það er sennilega enginn fyrir að reykja bílnum í mildtíðinni. En annað líka sem ég hef gaman af. Já. Í öskubakkanum aftur í öðrum kórum fann ég svona knallettu. Þetta fann ég eitt svona í öskubakkanum aftur í og hérna, ég leiði líkum að því að þetta sé eftir mig og bróðir minn. Vegna þess að þau hjónin áttu ekki börn. Nei. Og hérna, við vorum svolítið hjá þeim og auðvitað þá í bílunum þeirra og við sátum aftur í þannig að frá því að hann lætu frá sér bílinn og þá kvöldi ég fæ hann aftur að það ekkert svona Ég get ekki ímyndað mér það að nokkuð eigi erindi þarna von í þessu öskubakka. Og svo náttúrulega bara eldist maður og átti fjölskyldu. Ég flutti út á land á tíðanbili og svona, þá minkaði sambandi við Geir. En svo kom ég, sem sagt, ég hef svo til hans og hérna, spyr hann út í hennan bíl hvort hann viti eitthvað hann. Og hann segir nei og segir með söguna frá því hvernig hann svona misti bílinn úr höndunum á sér. Og hérna, það sagðist ekkert vita um hann og jæja, við fórum nú bara að hugsa um eitthvað annað. Já. Í vikuna eftir, þá átti ég erindi í Vestað í Kópavogi. Þess að ég var að leita varahlut í allt annað bíl, fengið fólksökan. Já. Og hann segist, jú, hann sé með þennan varahlut og labbar inn og ég labba svona humátt bara eftir honum. Já. Og hérna, inn á þessu Vestaði sér ég hérna einhverja bíla og einn bíl sem var breytt alveg yfir, en ég þekkti bunguna sem var á húttinu. Þetta var nú líklegt að þetta væri nú bensmerkið þarna. Já. Og þá var það þessi bíl. Og hvað tók sem við? Þau meina, veist? Ég var strax mjög spenntur fyrir þessum bíl að, hérna, mér langaði þessi eignast. Þannig að það var augljóst að hann var í svona, það var búið að tilla honum saman, það var enda búið að sprauta hann. Þetta var svona skrúfa, kannski bretti með einni skrú og framrúða var límd í og Hurðarnar voru bundnar saman á póstinu með einhverju plasti og það svona, hann var þarna allur saman en hérna Hann hékk saman einhvern veginn. Hékk saman en ég var svona pínlítið spenntur fyrir þessum bíl og fer að spurja hann út í bílinn og hann svona situr upp einhvern svip og vildi ekkert mér tala. Nei, farið þú út, kallar við. Já, og þú ekkert að Þú ekkert að þvælast hér. Þannig að ég fór bara og keypti á honum hennar varahlut. Já. En sérst, bara ég komst að því hver eigandi var og hafði samband við hann. Já. Og hann býður mér alveg strax. Og var bara mjög fegin að einhver hefði áhuga á. Já. En það var hann búinn að vera náttúrulega í sem sagt, svona
hálgerðri uppgerð en þó ekki það, þessi bíl hefur ekki verið gerður upp en hérna það var svona verið að taka hann í gegn og hann var búinn að vera í bílskúrum í 15-16 ár. Já. Hvernig var ástandið? Þú dregur hann út og þú fer með hann heim og... Já, semst að í stuttu máli þá var hann svona tilt saman en ég hafði svolnar ágjur á hann því að hann var fullur af drasli, hann var slétt fullur. Af dóti, það voru dekkarna og það voru stuðarar og því ég opnaði skotti að það var alveg sléttur. Það sem við gerum, við hérna, náum í game, ég ætla að geta að setja hann í gangi, ég ætla að bara... Veitar hvort það snerist það? Veitar hvort það snerist og við setjum game í hann og snúum honum og hérna, hann var í, það var sem sagt, var ekkert fast þar. En uppgaust þessi viðbjóðslega líkt. Ég hef bara aldrei fundið aðra eins fílug, sko. Og hérna, við vissum ekkert hvað þetta var, en hérna, ég sá að það lak eitthvað út úr hérna, loftinntækinu. Og þar var einhver gul leðja. Já, sæll. En ég ljós kom að þetta var sennilega svona 16 ára gamalt bensín. Já, sem var að læðast út. Já. Þetta var svolítið gaman aðeins. Það tók mér sko einhverja viku bara að tæma úr bílnum og flokka þetta dót, sko. Og það var einmitt á þessum tíma sem að ég hérna fann þessa knallettu þarna aftur í og náttúrulega síða þessa stubba sem er í öskubakkanum og þá var það náttúrulega sem ég tek það ákvörðun að henda því ekki. Nei. Ég fannst þetta að vera svona hluti af sögu bílsins að hafa það þarna. Já, sko. Já, já, já. Það var nú flest allt heilt í honum, ég hafði til dæmis áhyggjur á sætunum því að þau lágu þarna bara einhvers staðar og von á þessu voru dekk og varlutir og kassar og bara viðbjóður. En hérna, þetta konu bara ágætlega undan þessu samt sem áður. Já, þetta er... Leðrið er alveg heilt, það er, þetta er nú allt með þennan bíla. Hann er ekki 100%, nei. En ég vil ekki endilega hafa hann þannig. Hérðu, eigum við að kíkja eins og salinn? Já, mér líst vel á það. En það ekki? Jú, jú. Gjörðu. Það er nú ekki síður fallegt þar. Hér er glæsileikinn. Já. Hérna er þessi fræga Vaff 8 vel. Já, þetta er fyrsta, já því að ég held alveg örugglega, fyrsta Vaff 8 Mercedes-Benz. Þessi vél er sem sagt, var framleitt og sem sagt gerð fyrir 600 bílinn. Og hérna átti ekki að vera í þessum bíl. En, nei, nei. En það er verkfræðingu hjá Mercedes-Benz, hann Erik Weissenberger, sem fekk þessa hugmynd og langaði þess að prófa að setja þessa vél í þennan bíl, eða það er að segja í 109 bíl. Já, því að það var nægt bara pláss eða? Já, þetta er svona kannski pínlítið þröngt að þingi hérna, en það var ákveðið að prófa þetta og þetta var þessi vél var sett í einn bíl og hérna framhaldinu tóku þeir þátt í kapastri og þeir bestu veit unnuður hann. Ok, glæsir. Og hérna, það er sem sagt forstjóri þarna sem að sér þennan bíl og hann lætur hann prófa hann og honum líst svo afskotið vel á þetta, það er ákveðið að framlega þetta. Og kannski soldið svona að vera stíla inn á Ameríkumarkað því að þar voru, já, okay. Þetta er sem sagt, þetta er sennilega 1967. Já. Þessi bíl fer í framleiðslu með þessa vél 1968 og á þessum tíma, þetta er náttúrulega á þeim tíma sem að Ameríka var í þessum muscle cars. Já, nákvæmlega, passar. Þar sáu þeir markaðstækifæri. Já. En það var þessi bíl mest hugsaði fyrir það. Þessa lukti sem eru með þessum tveimur ljósum hérna, eða tvöföldu luktum, að þær eru fyrir Ameríkumarka og hannaði fyrir út af amerískum reglugerðum. Og þær voru orginál á þessum bíl. Hann var aldrei sem sagt afgreiddur öðruvísi með þessum luktum sem segir kannski svolítið til um það fyrir hvaða markað hann var hugsaður. Og síðan er ákveðið með þennan nákvæmlega bíl að setja þennan mótor ofan í. Já, þetta er sem sagt þessi bíl kemur upphaflega með hérna, M189 mótor og þessi vél fer fyrir honum. Það var eitthvað að þvælast á hann upp á hálendin og er að keyra yfir á og hann dregur inn á sig vatn og beygir stimpla. Þannig að hann fór út í þessa vitleysu sem að Erik Weissenberger hefði gert. Já. Hérna, hann keypti sér sem sagt svona bíl, 6,3 litra bíl. Já. Og hérna ákveðu það að breyta þessum. Breyta bílnum sínum í 6,3 litra bíl. Já. Ég skil nú ekkert í einhverjum aðan gerði þetta því þetta er náttúrulega miklu dýrara. Já, já. Hann var starfsmaður hjá Ræsi þarna heila vetur að dunda sig við þetta. Já. Að setja þennan mótor í. Og þetta er ekki bara þessi mótor sem sagt. Nei. Það er náttúrulega þurft þar að skipta allt í þessum bíl sem tengist þessum mótor. Það er náttúrulega að skipta mig, hérna er ég með, hvað hefur kallað þetta biblíuna?
Já, þetta partabókin. Hérna var Geir, var það ekki? Hann var hér. Þarna fór hann yfir þetta allt saman og merkti við það sem að það sem var sérstakt fyrir hérna 6,3 lítra bílinn. Þetta sem sagt býra sér til partalista. Já. Það sem hann hafði ekki fengið úr bílnum sem hann keypti. Og þetta eins og ég segi, þetta ekki bara vélin, þetta náttúrulega skiptingin og þetta driftskaftið og þetta hérna hásingin og bremsubúnaður og þessi skipting mjög stór. Ég nú reyndar ekki staðfestar heimildir á því, en ég held að þeir hafa skipt sko stokkinn vegna þess að það var ekki pláss fyrir hérna, þessa skiptingu í þennan bíl, eins og hann orginal. Og það ansi margir hlutir sem hann þarf að skiptum til þess að gera þennan bíl. Eins og ég segi að það hérna, skilnungi af hverju að hafa gerðið fór þessa leið því að þetta miklu, miklu dýrara. Þetta nú að kaupa svona bíl. Já, þetta líka 6,3, þetta bara skemmtilegt. En það það sem mér finnst skemmtilegt við þennan bíl, það þessi saga á bak við honum. Ég man eftir þessu brass á honum og ég man eftir þessum bíl, þú veist þeirra. Nákvæmlega þessum með þessari vél. Já, þetta var málið. En það hérna allt saman alveg glæsilegt. Það allur loftbúnaður og allt, sko. Já, það náttúrulega vera hérna loftpressa þarna. Þetta semst loftpressa hér sem að fyrir förunarbúnaðinn, blæs honum upp. Og þetta semst algjörlega mekanísk vél. Það semst innspýtingin bara eins og olíuverk í hérna á dísilbíl. Þarna bara önnur lítil vél hérna á milli. Með átta stimplum sem dælir inn á vélina. Gaman að opna svona hút og sjá svona flott eitt skilinu. Það gaman að þess. Já, þakka þér. Það allt fæið það mínum, sko. Þetta verður að vera allt fallið. það er eitt hérna sem hefur fyllt þessum bíl. Já, þetta eins og ég segi, þessi bíl ekki fullkominn. og hérna, ég vil ekki það að fullkominn. Ég á miklu flottara grill, sko. Já. En þetta grilli sem var á bílnum. Og hér brotin einn möskvinn. Og mér finnst svolítið gaman að þessu vegna þess að ég á gamla myndir af þessum bíl. Já. Og það sést nákvæmlega að þetta er. Já. Þetta gat. Þetta er einhvern tímann farið steitt hérna í þetta. Já. Þetta er bara fyrir mér bara hluti af bílnum. Já, þetta er karakterinn. Þetta er ekta sæti. Hér ekkert einhver svampur eða eitthvað. Eða þú veist, ég veit ekki hvað, þetta er æðislegt. Þetta er mjúkt og gott og ekta leður. Já, þetta fer vel mann í þessu. Og hvað er hinn fræi öskubakki? Öskubakkinn, hann er hér. Og hér eru stubbarnir á sínum stað. þetta er bara snilld. Þetta svona andans er hérna. Já, andans er hérna. Ég kalla þetta alltaf bílnaskeis. Er þetta akstur nú? Ég veit nú ekki nákvæman tölu. Nei. Með grunar að þetta er sem sagt nær upp í 99.999. Já. Það sé nú búin að fara tvisvar yfir allavega. Þegar þú varst búin að setja saman bílinn, þú varst búin að klára alltaf innan, alltaf utan, það var að síðasta verkið þitt, það var að setja útvarp í þetta orginal útvarp. Já, þetta var svona loka verki. Ég var nú búin að koma bílnum á götun og láta skoða hann og svona, en hérna langaði náttúrulega því átti svona útvarp. Já. Að setja svona útvarp í stíl í hann. Já. Og ég hafði svolítið gaman að því að hérna, eftir ég var búin að tengja það og kveiki á því og þetta var sem sagt á hérna, AM, Já. Ekki FM. Ég sný takkanum að það fyrsta sem kemur er þýskrás, það sem var verið að tala á þýsku, ég sem það. Já, að sjálfsögðu er þessi bíll að tala móðumálið. Já. Með skiptinguna. Það náttúrulega P hérna neðst. Ekki efst. Nei, þetta er allt á hvolfi hérna, svona miðað við hvernig þetta er í dag. En ef þú ert í neutral sem er stillingin hérna í miðunni, ítir fram, að þá fyrir bíllinn áfram. Já. En þú ítir aftur á bak, þá fyrir bíllinn aftur á bak. Já. Er það ekki miklu eðlilega heldur að hafa það hér sig? Ég segir mér, ef þú ferð í ferðalag, ferð á þessum bíl í ferðalag. Já. Þú tekur með mat. Ferðu og ert með svona sérstakt einhverja törsku eða eitthvað svoleiðis? Já, ef ég fer nú ekki kannski einhverja langferðir á þessum bíl, en ég fer ansi ofta á Þingvelli. Já, frá gaman kýrst. Að ég að fara þangað og hérna, ég kefti einhvern tímann þessum ferðum mínum til Stuttgart, þá kefti ég svona nestiskörfu. Það er svona stemning að hafa það með, alla sér upp á kaffi og vera með eitthvað bakkelsi, en ég vil eitt í þessum hérna, töskumenn og reyndar hérna, svona rauðvínsglös, en sjaldnað sem að fæða sér svoleiðis. Já, það er mjög alveg vera þetta. Já, það er bara flott.
Það eitt sem að því að Geir átti innan bíl að ég fór oft sem sagt þegar ég keypti bíla þá fór ég stundum til hans og sýndi honum bílana. Svona að láta hann taka út hvað ég var að kaupa. Fá hans álit. Já, já. Og hann kom alltaf og hann leit ekki á bílinn. Nei. Hann gekk alltaf aftur fyrir hann, opnaði skottið og skoðaði það. Hann sagði sko, ef skottið er í lagi eða snyrtilegt þar, þá er restin af bílum í lagi. Hörðu Sveinn, ég vil fá að þakka fyrir það hleypa mér inn og fá að kíkja í skúrin þín. Já. Og hérna, þetta búið fróðlegt, æðislegt og mjög gaman þetta glæsilegu bíl og glæsilegu maður. Takk fyrir það og takk fyrir komuna.